ว่าถูกของ เข้าใจว่าถูกมนต์ดำมนต์แดง ถูกคาถา ถูกอาคม ขอหื้อเฮาตั้งท่านทั้งหลายมีสติ อธิษฐาน อัญเจิญพุทธมนต์เนี่ย มาถอดมาถอนคาถาอาคม เวทมนต์คาถาที่อยู่ในร่างกายเฮา ทำหื้อเฮาเจ็บ ทำหื้อเฮาป่วย ทำหื้อเฮาทุกข์ทรมานลำบาก ก็ขอหื้อพวกเราได้อธิษฐาน เฮาเข้าใจ๋ว่าปี๋ชง ปี๋นี้เป๋นปี๋ชง ก็หื้อเข้าใจ๋อัญเชิญพุทธมนต์ มาเป๋นก๋ำแปงแก้วปกป้องเจ็ดจั๊น หื้อเฮาแคล้วคลาดจากปี๋ชง ปี๋เกิดเดือนเกิด หื้อเฮามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ ทำก๋านใดๆ หื้อเกิดคำว่าสำเร็จ แต่ท่านทั้งหลาย โรคภัยไข้เจ็บ ฮักษาบ่หาย ไปหาหมอกี่หมอก็บ่หาย เข้าใจ๋ว่าถูกผี ถูกวิญญาณ ถูกอำนาจลึกลับ ก็หื้อท่านทั้งหลายได้อัญเชิญพุทธมนต์ มาสู่ผิวหนัง ถูกคลุกขุมขน เชิญพุทธมนต์มาอยู่ในเส้นเอ็น ผืนหนัง ผืนเส้นเลือด หื้อขับโรคภัยไข้เจ็บออกไปจากชีวิตลูกหลาน หื้อลูกหลานได้อธิษฐานนะ ต่อชะตา ต่ออายุ ต่อชีวิตปี๋ใหม่ 365 วัน หื้อเฮานั้นว่าอธิษฐานอยู่เย็นเป๋นสุข ขอหื้อท่านทั้งหลาย เมื่อพระสงฆ์ได้กล่าวว่า นะโมตัสสะ แล้วพวกเราหื้อเอามือไว้ตี้ตัก อยู่ในอาการสำรวม ขอหื้อสำรวมก๋าย สำรวมใจ๋ อยู่ในอาการสงบ อธิษฐาน อัญเชิญเทพเทวดาทั้งหลาย มาแผ่เมตตาหื้อเราอยู่เย็นเป๋นสุข Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane khette bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Bhonto devasaṅghayo ดูกรา เทพเทวดาฟ้าดิน ป้อเกิดแม่เกิด ได้โปรดรับรู้ว่าลูกหลาน ได้มานั่งทำพิธีสืบชะตา ต่ออายุต่อชีวิตในปี๋ใหม่เดือนใหม่ 1 มกรา 2569 ขออัญเชิญฟ้าดินป้อเกิดแม่เกิด ได้มาอนุโมทนาสาธุการกับลูกกับหลานที่ได้นั่งทำพิธีสืบชะตาในวันนี้ บัดนี้ขออาราธนาอัญเชิญพระอินทร์ พระพรหม พระนารายณ์ พระศิวะ พระพิฆเนศ พร้อมด้วยเหล่าเทพและเซียนแห่งสวรรค์ มีพระแม่โพธิสัตว์เจ้ากวนอิม พระแม่กาลี พระแม่รัศมี พระแม่อุมาเทวี พระแม่กาลีเจ้าเอ๋ย ได้เสด็จลงมาอำนวยอวยพรหื้อลูกหื้อหลาน ที่ได้มานั่งทำพิธีสืบชะตาในวันนี้ ขออัญเชิญปู่ฤๅษีเจ้า 108 พระองค์ ฤๅษีนารอด ฤๅษีนารายณ์ ฤๅษีหน้างัว ฤๅษีตาไฟ ปู่ฤๅษีเจ้า 108 พระองค์ได้เสด็จลงมาประทานพรหื้อลูกหลานที่ได้นั่งทำพิธีสืบชะตา วันที่ 1 มกราคม 2569 ขอหื้อมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ ขออาราธนาอัญเชิญญาณธรรมบารมีธรรม พระสยามเทวาธิราช พระปิยมหาราช สมเด็จพระนเรศวรมหาราช สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สมเด็จพระปิยมหาราช ได้โปรดประทานพรหื้อลูกหลาน อยู่เย็นเป็นสุขบัดนี้ ขออาราธนาอัญเชิญญาณธรรมบารมีธรรม ข้าพระท้าวเวสสุวรรณเจ้าเอ๋ย ได้มารับภาระธุระกำจัดขจัดวิญญาณร้าย ตี้ทำหื้อลูกหลานทุกข์ทรมานลำบาก ลูกหลานตังหลายถูกอำนาจคาถา ถูกเวทมนต์คาถาอาคม ถูกมนต์ดำ ถูกมนต์แดง ถูกคุณไสย ทำหื้อลูกหลานทุกข์ทรมานลำบากกายลำบากใจ๋ ทำเป๋นอุปสรรคเป๋นปัญหาต่อก๋านดำเนินชีวิต เป๋นอุปสรรคปัญหากีดกั้นขวางกั้นในก๋านประกอบอาชีพปฏิบัติหน้าตี้บัดนี้ ขออัญเชิญพ่อเฒ่าพ่อเพท้าวเวสสุวรรณ พร้อมด้วยองค์พ่อปู่พิฆเนศได้รับภาระธุระกำจัดขจัดอำนาจคาถาอาคมเวทมนต์คาถา ตี้อยู่ในร่างก๋ายทำหื้อลูกหลานทุกข์ทรมานลำบาก ลูกหลานทุกข์ทรมานลำบาก จิตใจ๋สั่นหวั่นไหวด้วยวิบากกรรมใดๆ ก็ดี บัดนี้ขออัญเชิญพระพิฆเนศได้มาถอดมาถอน เสนียดจัญไร เภทภัย พยาธิอันตราย มนต์ดำมนต์แดงออกไปจากร่างก๋ายจิตใจ๋ลูกหลาน ลูกหลานได้ถูกอำนาจคาถาอาคมเวทมนต์คาถา ขอหื้อเสื่อมคลายหายไปจากร่างก๋ายลูกหลาน ถูกอำนาจเวทมนต์คาถาสมณะนักบวชผู้ใด ขอหื้ออำนาจคาถาอาคมเสื่อมลงในวันนี้ ย้ายในวันนี้ คลายออกไปในวันนี้ เคลื่อนออกไปในวันนี้ ขอหื้อลูกหลานสุขก๋ายสุขใจ๋ตั้งแต่กาละบัดนี้เป๋นต้นไป ขออาราธนาอัญเชิญพระโมคคัลลานะ พระกัสสปะ พระโมคคัลลานะ พระกัสสปะ พระจุนทะ พระพิฆเนศ พร้อมด้วยเทพและเซียนแห่งสวรรค์ พระอินทร์ พระพรหม พระนารายณ์ พระศิวะ ได้มาแผ่เมตตาหื้อลูกหลานตังหลาย เจ็บป่วยเมื่อยไข้ เจ็บป่วยเมื่อยไข้ เมาหัวเวียนหัว เจ็บเนื้อเจ็บตั๋ว เจ็บแข้งเจ็บขา ทุกข์ทรมานลำบาก จักหาไปหาหมออันใดก็บ่หายสักหมอ บัดนี้ขออัญเชิญองค์พระพิฆเนศ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้แผ่เมตตาหื้อลูกหลานหายเสียยังเจ็บหัวเมาหัว หนักเนื้อหนักตั๋วทุกข์ทรมานลำบาก ด้วยวิบากกรรมใดๆ ก็ดี ขอเชิญญาณธรรมพระพิฆเนศ พระอินทร์ พระพรหม พระนารายณ์ พระศิวะ ปู่ฤๅษี เจ้าร้อยแปดพระองค์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกนาม เอ่ยจื้อและบ่ได้เอ่ยนาม ได้มาประทานพรหื้อลูกหลานหายเจ็บ หายป่วย หายเมาหัวเวียนหัว เจ็บหัวเข่า ปวดเข่า ปวดแข้ง ปวดขา เจ็บหลัง เจ็บเอว เจ็บเนื้อ เจ็บตั๋ว ทุกข์ทรมานลำบาก ถูกว่าลุกด้วยวิบากกรรมใดๆ ขออัญเชิญพุทธมนต์มาสาธยายมนต์กำจัดขจัดบาปกรรมทั้งปวง เคราะห์ร้ายทั้งปวง เจ็บหัวเมาหัวตังหลาย หื้อย้าย หื้อคลาย หื้อเคลื่อน ออกไปจากชีวิตลูกหลาน แม้นว่าลูกหลานได้ถูกต้อง ได้สภาวะเคราะห์ตังหลาย มีเคราะห์ปี๋ เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ยาม เคราะห์เมื่อคืนบ่หัน เคราะห์เมื่อวันบ่ฮู้ เคราะห์เมื่ออู้เมื่อจ๋า เคราะห์เมื่อเกี่ยวเมื่อกิ๋น ปาปะเคราะห์เจ้าตังหลาย หื้อย้าย หื้อคลาย หื้อเคลื่อน ออกไปจากชีวิตลูกหลานในวันนี้ยามนี้ บัดนี้ลูกหลานจึงขออัญเชิญ เทพเจ้านามว่าเง็กเซียงฮ่องเต้ พร้อมด้วยเหล่าเทพและเซียนสวรรค์ได้มาแก้ปี๋ชง ชงปี๋เกิด ชงเดือนเกิด ชงวันเกิดปี๋ 2569 ลูกหลานจึงขออาราธนาอัญเชิญเง็กเซียงฮ่องเต้ พร้อมด้วยเทพและเซียนสวรรค์ ได้มาแก้เถิด มาแก้ปี๋ชง ชงปี๋เกิด ชงเดือนเกิด ชงเวลาเกิด ปี๋ 2569 ขอหื้อลูกหลาน หื้อคิดสิ่งใดสำเร็จ พูดสิ่งใดสำเร็จ ขออาราธนาอัญเชิญ พ่อปู่ฤๅษีเจ้าร้อยแปดพระองค์ ได้มาต่อชะตา ได้มาต่ออายุ ได้มาต่อชีวิตลูกหลาน ตี้ได้มานั่งทำพิธีสืบชะตา ขอมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ ขอหื้อมีอายุมั่นยืนยาว ขออาราธนาอัญเชิญพ่อปู่ฤๅษีเจ้า 108 พระองค์ได้มารับภาระต่อชะตา ต่ออายุ ต่อชีวิต เสริมญาณ เสริมบารมี หื้อลูกหลานมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ยิ่งยิ่งขึ้นไป ขออาราธนาอัญเชิญ พระอินทร์ พระพรหม พระนารายณ์ พระศิวะ พระพิฆเนศ ปางเปิดโลก ได้มาเปิดดวง เสริมดวง หนุนดวง ปีเปิดดวง เสริมดวง หนุนดวงปี 2569 อันลูกหลานได้มานั่งทำพิธีสืบชะตา ขออาราธนาอัญเชิญพระอินทร์ พระพรหม พระนารายณ์ พระศิวะ พระพิฆเนศ ปางเปิดโลก มาเปิดดวง เสริมดวง หนุนดวง ผูกดวงชะตา ปีเกิดเดือนเกิด คิดสิ่งใดสำเร็จ พูดสิ่งใดสำเร็จ ทำการใดๆ สำเร็จ ขออาราธนาอัญเชิญเทวะมหาเทวะทั้งหลาย พระอินทร์ พระพรหม พระนารายณ์ พระศิวะ ปางเปิดโลก ได้มาเปิดดวง เสริมดวงลูกหลาน อาชีพหน้าที่การงาน ก๊าก๊าขายขายสิ่งใดก็หื้อง่ายหื้อสะดวก ทำการใดๆ ก็หื้อง่ายหื้อสะดวก สำลิดผลสมปรารถนา ขออาราธนาอัญเชิญญาณธรรม บารมีธรรม องค์สมเด็จปู่พุทธจันโต ครูบาเจ้าศรีวิชัย หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด หลวงพ่อสด หลวงปู่สุขวัดมะขามเฒ่า หลวงปู่พระอาจารย์มั่น พระอาจารย์ฟั่น หลวงปู่แหวนเจ้าสุจิณโณ หลวงพ่อเกษมเขมโก หลวงพ่อพุทธบาทตากผ้า ได้แผ่เมตตาหื้อลูกหลานตังหลาย ได้นั่งทำพิธีสืบชะตา มีสติ มีสมาธิ มีปัญญา มีบุญ มีบารมี คิดสิ่งใดสำเร็จ พูดสิ่งใดสำเร็จ ทำการใดๆ สำเร็จไปในทิศทั้งสี่ มนุษย์เมตตาลูกหลาน ต้อนรับลูกหลาน ส่งเสริมลูกหลาน คิดพูดสิ่งใดเกิดคำว่าสำเร็จ สำเร็จ สำเร็จผล ขออาราธนาอัญเชิญ พระล่วงเจ้าสถิตอยู่บนปากลูกหลาน ทุกถ้อยคำและคำพูด ขอลูกหลานพูดเจรจาสื่อสารการงานการเงิน ปี 2569 ขอพระล่วงเจ้าสถิตอยู่บนปาก ปากลูกหลานขอหื้อมีวาจาสิทธิ์ ขอหื้อลูกหลานได้มีวาจาสิทธิ์ ดังวาจาสิทธิ์พระล่วงเจ้าไปพูด ไปเจรจา ไปสื่อสารการงานการเงินกับมนุษย์ผู้ใด มนุษย์ผู้นั้นเมตตาลูกหลาน เกื้อกูลลูกหลาน สงเคราะห์ลูกหลาน ดวงจิตมนุษย์ผู้นั้นสะเทือนหวั่นไหว ช่วยเหลือเกื้อกูลลูกหลาน ขอพระล่วงเจ้าสถิตอยู่บนปากลูกหลาน ขอหื้อลูกหลานผู้มีวาจาสิทธิ์ เจรจาสื่อสารแก้ปัญหาใดๆ ขอหื้อมีวาจาสิทธิ์สำลิดผล เจรจาสื่อสารพัฒนาใดๆ ก็หื้อง่ายหื้อสะดวกสำลิดผล ขอบารมีพระองค์พระล่วงเจ้า พระผู้มีวาจาสิทธิ์ สถิตอยู่บนปากลูกหลาน พูดลูกหลานพูดกับมนุษย์ผู้ใด มนุษย์ผู้นั้นมีดวงจิตสะเทือนหวั่นไหว เกื้อกูลอุดหนุนสงเคราะห์เมตตาลูกหลาน เกื้อกูลอุดหนุนสงเคราะห์เมตตาลูกหลาน ขออาราธนาอัญเชิญพระแม่สีขีเจ้าเอ๋ย ได้มารับภาระธุระกำจัดขจัดมนุษย์ผู้ใดที่ได้เบียดเบียนต่อชีวิตลูกหลาน ขอพระแม่สีขีผู้มีฤทธิ์มาก ผู้มีอานุภาพมาก ได้กำจัดศัตรูหมู่มาร อย่าได้มารับมาได้ย้าย ได้เคลื่อนออกไปจากชีวิตลูกหลาน มีบ้าน ขอพระแม่สีขีเมตตาถึงข้าที่บ่ได้ซื่อสัตย์ บ่ได้ภักดีต่อลูกต่อหลาน คือย้ายเคลื่อนออกไปจากชีวิตลูกหลาน บารมีธรรมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ อันมีครูบาเจ้าศรีวิชัยประทานพรหื้อลูกหลาน มีพละมีพลัง ขออาราธนาอัญเชิญพระพุทธเจ้า 28 พระองค์ มาปกป้อง มาคุ้มครอง มารักษาลูกหลาน เพื่อแคล้วคลาดปลอดภัย ขออาราธนาอัญเชิญพระพุทธเจ้า 28 พระองค์ ปางเปิดโลก มาเปิดดวง เสริมดวง หนุนดวง ผูกดวง ชะตาปีเกิดเดือนเกิดลูกหลาน ขอหื้อชีวิตลูกหลาน ครอบครัวลูกหลาน อาชีพลูกหลาน อุดมสมบูรณ์ไปด้วยวัตถุสิ่งของทรัพย์สมบัติและปัจจัยสี่ อุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่ ยิ่งยิ่งขึ้นไป ขออาราธนาอัญเชิญ พ่อแม่ครูบาอาจารย์เจ้าได้มาประทานพรแผ่เมตตาหื้อลูกหลาน ที่ได้มานั่งทำพิธีสืบชะตา มีความทุกข์อันใดก็ขอหื้อหลุดพ้นไปในวันนี้ ความเจ็บ ความปวด ความทุกข์ ความทรมาน ความลำบากใดๆ ขอหื้อหลุดไปในวันนี้ มีทุกข์ มีทรมาน มีลำบาก ขอพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ปลดเปลื้อง ความทุกข์ทั้งปวง อุปสรรคทั้งปวง ปัญหาทั้งปวง ออกไปจากชีวิตลูกหลาน อาชีพลูกหลาน หน้าที่ลูกหลาน บริษัทลูกหลาน องค์กรลูกหลาน ทำสิ่งใดๆ หื้อง่าย หื้อสะดวกตลอดปี 2569 ว่าสันนี้แต๊ดีหลีจิ่มเต๊อะ บัดนี้ขออัญเชิญพุทธมนต์มาสาธยายมนต์ ขออัญเชิญพุทธมนต์แล่นอยู่ในขุมขนลูกหลาน ขออัญเชิญพุทธมนต์แล่นไปตามสายเลือดสายโลหิตผิวหนังลูกหลาน เสนียดจัญไรผีตังหลาย ถูกอำนาจคาถาอาคมตังหลาย เพื่อออกไปจากชีวิตลูกหลานในกาละบัดนี้ ขอเชิญพุทธมนต์มาสาธยายมนต์ เพื่อเป็นมิ่งมงคลแก่ลูกแก่หลานในกาละบัดนี้ตลอดปี 2569 ว่าสันนี้แต๊ดีหลีจิ่มเต๊อะ นั่งสมาธิเอาไว้ เอามือไว้ที่ขาเน้อ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Samūhakati samūhakatā samūhakasīmā samūhakaleya ออกมาหลุด อย่าถอน อย่า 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 Suṇātu me bhante saṅgho, ime amanussāya gandhabbakubhaṇḍanāgā candarodanapasādāya rogā vihiṃsakā ime saṅghasaṅkhātā uddhaṇānābhāsavādayaṃ lokadhāmīhi sabbadhā dissanti ceva suyyanti ca yaṃ rattiṃ ca imehi viheṭhitāni dissanti ceva suyyanti ca yadisaṃ sabbadhākaraṃ saṅgho ime sabbamanussānaṃ yakkhagandhabbakumbhaṇḍanāgānaṃ imā sammā sarīrā imā sammā gehā imā sammā ārāmā pabbājanīyā kammaṃ kalyāṇa imehi amanussehi yakkhagandhabbakumbhaṇḍanāgehi imasmiṃ sarīre imasmiṃ gehe imasmiṃ ārāme vattabhanti esā ñatti suṇātu me bhante saṅgho ime amanussā yakkhagandhabbakumbhaṇḍanāgā caṇḍaluṇḍarābhassāhadayā lokā vihesakā ime saccandadaruṇḍadarābhassāhadayā lokadhā vihesakā dissanti ceva suyyanti ca kolāni ca imehi viheṭhitāni dissanti ceva suyyanti ca saṅgho ime sabbamanussānaṃ yakkhagandhabbakumbhaṇḍanāgānaṃ imā sammā sarīrā imā sammā gehā imā sammā ārāmā pabbājanīyā kammaṃ karoti na imehi amanussehi yakkhagandhabbakumbhaṇḍanāgehi. Ārāme vattabhanti yassa yassa patto kamati ime saṅghamā yakkhagandhabbakumbhaṇḍanāgehi. Kumbhaṇḍanāgānaṃ imā sarīrā imā sammā gehā imā sammā ārāmā pabbājanīyā kammaṃ karoti na imehi amanussehi yakkhagandhabbakumbhaṇḍanāgehi. Imasmiṃ sarīre imasmiṃ gehe imasmiṃ ārāme Vata bhante, yassa yassa madukkhamati, ime sabbamanussānaṃ yakkhagandhabbakumbhaṇḍanāge, imasmiṃ sarīre, imasmiṃ gehe, imasmiṃ ārāme, vata bhante, so tuṇhassa, yassa nakkhamati, so bhāseyya. Tatiyampi etaṃ padaṃ vadāmi, suṇātu me bhante saṅgho, ime amanussā yakkhagandhabbakumbhaṇḍanāgā candanodanābhāsā adeyyarukkhavihesakā, ime taṃ candadanodānābhāsaṃ adeyyarukkhadāvihesakā, taṇṭicchanti ceva seyyanti ca kūrāni ca ime vihesikāni, dissanti ceva seyyanti ca saṅgho, ime taṃ amanussānaṃ yakkhagandhabbakumbhaṇḍanāgānaṃ imasmā sarīrā, imasmā gehā, imasmā ārāmā pabbājanīyakammaṃ karoti, na ime amanussehi yakkhagandhabbakumbhaṇḍanāge imasmiṃ sarīre, imasmiṃ gehe, imasmiṃ ārāme, vata bhante, yassa yassa madukkhamati, ime sabbamanussānaṃ yakkhagandhabbakumbhaṇḍanāge imasmiṃ sarīre, imasmiṃ gehe, imasmiṃ ārāme, vata bhante, so tuṇhassa, yassa nakkhamati, so bhāseyya. Kataṃ saṅghena ime sabbamanussānaṃ yakkhagandhabbakumbhaṇḍanāgānaṃ imasmā sarīrā, imasmā gehā, imasmā ārāmā pabbājanīyakammaṃ ime amanussehi yakkhagandhabbakumbhaṇḍanāge imasmiṃ sarīre, imasmiṃ gehe, ima saṅgho ayaṃ imasmiṃ nāgarājasamāgame yandopi saṅghassa anāgataṃ bhikkhūnaṃ yattha sukhaṃ paribhuñjituṃ Suṇātu me bhante saṅgho, samantakamehi amanussā āgataṃ yatāni antarahitena pisācā pañcasamaṇi pañca pisācā kārānā appakā rogā ca serā bandhuna rojā Saṅghassa buddhaguṇena appamāya buddhatejena antarāyā asesato buddharūpasahassa taṃ rakkhantu, dhammarūpasahassa taṃ rakkhantu, saṅgharūpasahassa taṃ rakkhantu, paccekabuddharūpasahassa taṃ rakkhantu, isirūpasahassa taṃ rakkhantu, candarūpasahassa taṃ rakkhantu, aṅgārarūpasahassa taṃ rakkhantu, buddharūpasahassa taṃ rakkhantu, gurūpasahassa taṃ rakkhantu, surirūpasahassa taṃ rakkhantu, suriyarūpasahassa taṃ rakkhantu, mārakattolisaṃ māramāraṃ ghorasaṅgho kāyena adhiṭṭhāna buddhassa culamāraṃ paṇamāmi sirasā. Rājānanātaraṭṭhañca virūḷhi virūpakkhañca kuverañca cattāro te mahārājā vittamhi rakkhantu bhayato yattha seyyo vā imasmiṃ dhamme dese ca mahāseyyo vā assaseyyo vā gavimahesaseyyo vā uttaraupajjhānāyo vā amanussaseyyo vā vissayasatthāni ca seyyāni pāṇantarañca adintarāyantarañca khandhasabbantarāyo sabbaantarāyo pakaramentu turo abhisambujjhā paṭiṭṭhentu āyuṃ dentu sukhaṃ dentu balaṃ dentu sabbadhanaṃ dentu sabbadatthi. Suṇātu me bhante saṅgho samantakamehi manussā ābādhaṃ girāti niyaññayātarāhi keserāyācanti devatāraserāni pasena pañcakariserāni attānaṃ anitarānaṃ ābādharogāto ca serāni aparānaṃ anitarānaṃ yathā sukhaṃ rucati bhikkhusaṅghassa. Suṇātu me bhante saṅgho ayaṃ imasmiṃ vihāra anto khemayaṃ saṅghasantakaṃ mūlapañcapattā aṅkurapuppasalakkhānadāyādi abhikkāmuṃ sabbehi anāgatānaṃ bhikkhūnaṃ yathāsukhaṃ paribhuñjituṃ rucati saṅghassa pucchāmi. Suṇātu me bhante saṅgho samantakamehi manussā āgataṃ girāti niyaññayātarāserāni passanti gavetarāni teva pannasāni pañcakatariserāni attānaṃ anitarānaṃ ābādharogāto ca serāparānaṃ anitarānaṃ Bhikkhūnaṃ yathā rucati bhikkhusaṅghassa vo buddho na appamāyo dhammo na appamāyo saṅgho na appamāyo buddhaguṇo na appamāyo dhammaguṇo na appamāyo saṅghaguṇo na appamāyo buddhatejena antarāyaṃ asesato dhammatejena antarāyaṃ asesato saṅghatejena antarāyaṃ asesato buddhānubhāvassa sataṃ rakkhantu dhammānubhāvassa sataṃ rakkhantu saṅghānubhāvassa sataṃ rakkhantu paccekabuddhānubhāvassa sataṃ rakkhantu isīnubhāvassa sataṃ rakkhantu. Suṇātu me bhante saṅgho samantakamehi amanussā āgataṃ kilātinī antarāyaselarehi pācanti dvetalāselāni dvipaññāsāni pañcakatāni selāni aṭṭhāni anītarānaṃ appakaṃ lokato ca anītarānaṃ rūpatuttaṃ yathā sukhaṃ rucati saṅghassa. พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระนามว่า มังคละ ทรงมีพระวรกายสูง 88 ศอก ทรงไว้ซึ่งพระรัศมี ทรงมีพระชนมายุ 90,000 ปี พระสมณรังสีของพระองค์ แผ่ปกคลุมโลกธาตุ 10,000 ขอพระองค์โปรดประทานความสวัสดี แด่ผู้เข้าร่วมทำพิธีแก้อาถรรพ์ แก้คุณไสย แก้ยาสาป แก้เสน่หยาแฝด สวดถอนอำนาจคาถาเสื่อมคลายหายในวันนี้ ขออัญเชิญพุทธอิทธิฤทธิ์ พุทธปาฏิหาริย์ พระพุทธเจ้า 28 พระองค์ พระนามว่า มังคละ กำจัดชำระล้างอำนาจอาถรรพ์ อำนาจคาถาอาคม อำนาจเสน่หยาแฝด อำนาจวิญญาณร้าย อำนาจน้ำมันพราย อำนาจฟ้าอุ่นฟังชื่อฟังนาม สามแยกและกำป่าช้า ขอให้เสื่อมคลายหายไปจาก แด่ผู้ทำพิธีแก้อาถรรพ์ ณ วัดดอนจันทน์ ประจำปีพุทธ พ.ศ. 2569 ในกาลทุกเมื่อเถิด พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระนาม ว่า สุมาณะ ทรงมีพระวรกายสูง 90 ศอก ทรงเป็นผู้นำ ทรงเป็นผู้เปรียบประดุจสุวรรณคีรี ทรงมีพระชนมายุ 90,000 ปี ทรงประกอบด้วยพระพุทธคุณทั้งหลาย ทรงแสวงหาความเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์โลกทั้งปวง โปรดประทานความสงบร่มเย็น ความไม่มีโรค และความสุข แด่ผู้ทำพิธีสืบชะตาแก้ปีชง ชงปีเกิด ชงเดือนเกิด ชงวันเกิด ชงยามเกิด แคล้วคลาดปลอดภัย อยู่เย็นเป็นสุข โชคดี ดวงดี ตลอดปี พ.ศ. 2569 ยิ่งๆ ขึ้นไป ในกาลทุกเมื่อเถิด สัพพะทุกข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะเคราะห์เสนียดจัญไร สัพพะเคราะห์ตัวนอก สัพพะเคราะห์ตัวใน สัพพะเคราะห์ตัวใดๆ ขอให้กลายเป็นดิน เคราะห์ปี เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ปี ขอให้เคลื่อน เคราะห์เดือน ขอให้คลาย เคราะห์วัน ขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟ Abhivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. Suṇātu so ayaṃ dhammo lokattaṃ jinadesito mahāsantiṃgharo loke sabbasampattidāya ko sabbūpadupasamāno buddhāya khānivāraṇo akālamaccu dhamma dukkharogavināsano māracakkappamaddano rañño vijayo vaḍḍhano sabbaniddhāhāro santo dhammavakkhāmi buddhato vatthu tayassayo yathā saṃvare tikkhoṇo dhamme dasa tathā sukharogā sotthiyo honti sabbadā taṇhaṅkaro mahāvīro sabbalokānukampako vandā saṃsāragamano sabbakammaṭṭhāto sadā sabbabhikkhū sabbavidū sabbadevakāruttamo sabbasavaparikkhiṇo sadā sotthiṃ karontu no vararakkhaṇasampanno medhaṅkaro mahāsiri jutindharo mahāsiri suvaṇṇagiri sandīpo dīparūpo mahākāyo mahānātho mahābalo mahākāruṇiko sadā mahāsantiṃ karontu no mahāmohadhammaṃ hantvā yo nātho saraṇaṃ garo devadeva manussānaṃ lokānañca hitaṃ karo brahmapāpabhirujjhito nikkhodaparimandalo nikkodhapakkhabhiputto sadā sotthiṃ karontu no asītyārakkhaṇūpeto dīpaṅkaro mahāmuni pabhānitvā vatteta sadaritvā dasayojane vassasattasahassāni lotvā loke vinayaṃ lokānukaṃkaro sadā sadā sotthiṃ karontu no aṭṭhāsīti anupeto koṇḍañño brāhmaṇāyako sabbadhammehi āsamo sabbapāramītāgamo vassasatasahassāni āyu tassa mahesino. Tusū sabbabhayā sadā sotthiṃ karontu no aṭṭhāsīti ratanāni acuppano sucindharo maṅgalo nāgasambuddho navuttisahassaṃ sīyo peto sumano nāma nāyako saṅghasso navuttisahassaṃ āyu upeto saho karontu no mahāsanti. Kāyañca sukhaṃ sattā asīti ratano peto satthisahassāyuko devato nāma sambuddho sabbalokaggo munindassa sarīre pāpamāra anuttara balañca yojane niccaṃ sattā sotthiṃ karontu no sobhito nāma sambuddho mucceti dukkhā aṭṭhapaññāsaraṇā sugato mahāmuni seti. Sambuddho tejasī dūratikkhamo aṭṭhapaññā vassasatasahassāyuko no mahāsanti sucittā ca mayaṃ sadā padumo nāma sambuddho seṭṭho narāsabho aṭṭhapaññāsaratano ādicco virocati vassasahassāni āyu tassa mahesino sopi buddho kāruṇiko sadā sotthiṃ karontu no. Paññāsiddhiratananupeto narato sabbakāmato nirantaraṃ divarattiṃ yojanaṃ bhāraṇe pavanavuti vassasahassāni datvā loke vināyako lokadhito gato satejopi sotthiṃ karontu no. Aṭṭhapaññāsaratano padumuttaro mahāmuni tassa pākātikaraṃ sipparanti satasayojane dasasatasahassāni datvā loke mahā mucceti bandhanasantesopi parentu no sadā. Aṭṭhasītiratanāni āyugato mahāmuni sumedho nāma sambuddho navuttisahassāyuko pākātikaraṃ sipparanti janaṃ sadā parentu no sadā. Buddhūpayehi vividhehi ca paññāsaratānupeto sujāto nāma nāyako hemavanto mahāvīro mahādhammavinodano navuttivasasahassāni āyu tassa mahesino sopi buddho kāruṇiko sadā sotthiṃ karontu no. Asītiratānupeto piyadassī mahāmuni navuttivasasahassāni datvā lokagganāyako sopi sabbaguṇūpeto sabbalokasukhapado sabbadosaṃ vināsento sabbasotthiṃ karontu no. Asītiratānupeto aṭṭhadasī narāsabho vassasatasahassāni nāyako tassa pākātikaraṃ sipparanti yojanaṃ sadā nirantaraṃ divarattiṃ nato sotthiṃ karontu no. Somādasī ca asīti aṭṭhamokkhado adhirujjhati tejena saddeva suramanusseva satasahassāni āyu loke mahāyaso satte pamucceti bhayā rakkhantu no sadā. Siddhattho nāma sambuddho satthiratanamukhado dipave satasahassāyuṃ, saṃsāracakkhāti dukkhe santāne sattevake nibbabbheti ca so sattā sattasuddhiṃ karontu no. Saddhiratanamuppetosiso rogagalanāyako anupamo asadiso aturo uttamo jino vasasa tassāsane āyu tassa mahesino ārogyañca mahāsukhaṃ hontu no tassa tejasā. Aṭṭhapaññāsaratanovuso rogagalanāyako janapujja vibhūsento nibbabbhetu sattevake nibbutī vasasāsane tatvā roge mahāyaso uddharantu pāvussate sattasuddhiṃ karontu no. Asītyānubbeto vipassī lokanāyako sobbhānitā vadetassa samantā sattayojane sobhite devamanussānaṃ bandhanaparimocaye. Asītisahasāyuko nātho sotthiṃ karontu no sattati. Aṭṭhamubbeto sikhī nāme sanāyako pabhānitā vadetassa samantā yojanataye sobhi aturāyo sambuddho sattatisahasāyuko karontu no mahāsantiṃ sukhitā ca mayaṃ. Sattavīsaguṇāmasambuddho hemarupasamuppamo saddhiratanamuppetho saddhiccasahasāyuko brahmadevā sehi nāgasurāditehi vā mucciṃsupi sattā nātho sattasuddhiṃ karontu no. Tādisarattānubbeto kakusandho mahāmuni dasakāyāni caranti pabbatvā dasayojane cattārisasahassāni tassa āyu anuttaro karontu sattanātho āyuṃ sukhaṃ balañca no. Koṇāgamana sambuddho tiṃsahatthassamuggato tiṃsavassasahassāni āyu tassa mahesino. Matena tapetha devā saṅghāsurāraye mahītale cācānataṃ sattasuddhiṃ karontu no. Kassapo masambuddho dhammarājā pabhaṅkaro vissati aṭṭhamubbeto vīsasahassāyuko anupamo sammāsambuddheva sattānuttaro karontu no mahāsantiṃ ārogyañca jayaṃ sattā atthalassā aṭṭhubbeto koṇḍañño gayavaddhano sabbaññu sabbatilako sabbarogāsukhappado sabbuddho sabbadhammānaṃ bhāgehi bhāgyavāyuto vijjācaraṇasampanno sotthāyārogyadātato no ābādhitā ca sambuddhā anekasatakoṭiyo sabbarokamabhiññāya sabbasattānukampino sabbaverabhayātītā sabbarogāsukhappatā sambuddho saṃvinassantu sabbasothiṃ karontu no. Ca sambuddho metteyyo devapūjito mahiddhiko mahādevvo mahāsantiṃ karontu no. Atthi uṇhassa vijayo dhammo loke anuttaro, sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Parivajje rājadaṇḍe amanussehi pāvake, byagghe nāge vise bhūte akālamaraṇena ca, sabbasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kālamāritaṃ. Tasseva ānubhāvena hontu devā sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care, tasseva ānubhāvena hontu devā sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ, paresaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhati. Indā cattā devā cattā mahācattā mahābrahmā cattā isi cattā mahāisi cattā muni cattā mahāmuni cattā purisa cattā mahāpurisa cattā cakkavatti cattā mahācakkavatti cattā buddha cattā paccekabuddha cattā arahantā cattā sabbasiddhivijjādharānaṃ cattā sabbalokācariyānaṃ cattā sabbalokādhipatiyānaṃ cattā. Etena saccavajjena tuyhaṃ suvatthi hotu tuyhaṃ saha. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sammāsambuddhajā พระนามว่า Maṅgalaṃ สูงมีพระวรกายสูง 88 ศอก ทรงไว้ซึ่งพระรัศมี ทรงมีพระชนมายุ 90,000 ปี พระสมณรังสีของพระองค์ แผ่ปกคลุมโลกธาตุ 10,000 ขอพระองค์โปรดประทานความสวัสดี แก่ผู้เข้าร่วมทำพิธีต่อชะตานวดลจันทร์ ต่อชะตา ต่ออายุ ต่อชีวิต หายเจ็บ หายป่วย จากโรคภัยไข้เจ็บในวันนี้ สืบชะตา เสริมดวง หนุนดวง เปิดดวง ปี พ.ศ. 2569 อยู่เย็นเป็นสุข มีอายุยืนยาวยิ่งขึ้นไป เจริญด้วยอายุปี อายุเดือน อายุวัน อายุยาม เจริญยิ่งขึ้นไป ในกาลทุกเมื่อเทอญ พระสัม มาสัมพุทธเจ้า พระนามว่า สุมาณะ ทรงมีพระวรกายสูง 90 ศอก ทรงเป็นผู้นำ ทรงเป็นผู้เปรียบประดุจสุวรรณคีรี ทรงมีพระชนมายุ 90,000 ปี ทรงประกอบด้วยพระพุทธคุณทั้งหลาย ทรงแสวงหาความเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์โลกทั้งปวง โปรดประทานความสงบร่มเย็น ความไม่มีโรค และความสุข แก่ผู้เข้าร่วมทำพิธีสืบชะตา ณ วัดดอนจันทน์ เปิดดวง นวลดวง หกดวง สามดวง ปีเกิด เดือนเกิด วันเกิด ยามเกิด ปี พ.ศ. 2569 เจริญด้วยโชคปี โชคเดือน โชควัน โชคยาม เจริญด้วยการงาน การเงิน โชคลาภ สมปรารถนา ดังคำปรารถนายิ่งขึ้นไป ในกาลทุกเมื่อเทอญ Buddho maṅgala sambuddho sambuddho dīpamuttamo maṅgalamaṅgaṃ sabbadukkhā pamuccati. Dhammo maṅgala sambuddho gambhīro duddaso aṇuṃ dhammamaṅgalamaṅgaṃ sabbabhayā pamuccati. Saṅgho maṅgala sambuddho dakkhiṇeyyo anuttaro saṅghamaṅgalamaṅgaṃ sabbarogā pamuccati. Paramā lābhā santuṭṭhi paramaṃ dhanaṃ vissāsaparamā ñāti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. มันหนาวนะ ว่าผมน้ำมนต์นั้น คือศรัทธาตั้งใจ จะสวดบทตอนนี้ไป พุทธาได้อธิษฐาน อธิษฐานเอาเด้อ มีงดผมน้ำมนต์มันหนาว เอาเสียงสวดเป็นแห่งเสียงน้ำมนต์ Om Gaṇesā, Om Gaṇesā, Om Gaṇesā, Om Gaṇesā. Om Vessantarahaṃ puriyaṃ, sintarahaṃ puriyaṃ. Om Vessantarahaṃ puriyaṃ. Om Vessantarahaṃ puriyaṃ, sintarahaṃ puriyaṃ. Om Vessantarahaṃ puriyaṃ. Om Vessantarahaṃ puriyaṃ. Yesantarahaṃ puriyaṃ, sintarahaṃ puriyaṃ. Om namah Sivā. Om namah Sivā. Om namah Sivā. Om Vessantarahaṃ puriyaṃ, sintarahaṃ puriyaṃ. Yesantarahaṃ puriyaṃ, sintarahaṃ puriyaṃ. Om Vessantarahaṃ puriyaṃ. Om Vessantarahaṃ puriyaṃ. Om Amariṃ, Om Amariṃ. Om Amariṃ, Om Amariṃ. Om Vessantarahaṃ puriyaṃ, sintarahaṃ puriyaṃ. Om Vessantarahaṃ puriyaṃ, sintarahaṃ puriyaṃ. Om Nārāy, Om Nārāy. Om Nārāy, Om Nārāy. Om Vessantarahaṃ puriyaṃ, sintarahaṃ puriyaṃ. Yesantarahaṃ puriyaṃ, sintarahaṃ puriyaṃ. Om Mahā Om, Om Mahā Om, Om Mahā Om อย่าถอด อย่าถอน Om Mahā Om, Om Mahā Om. Om Vessantarahaṃ puriyaṃ, Om Vessantarahaṃ puriyaṃ, Om Vessantarahaṃ puriyaṃ, sintarahaṃ puriyaṃ. Om Brahmā, Om Brahmā, Om Vessantarahaṃ puriyaṃ, sintarahaṃ puriyaṃ.